a raíz de ¿cuánto tiempo ha de tener? No recuerdo muy bien. Cuando se subió apenas la cerveza, hace como unos 5 o 6 meses. Ah, sí es cierto. 5 o 6 meses. Sí, más o menos. Que una caguama estaba como a... Sí, era muy caro. Como a 100, 120 creo yo la llegué a ver. Sí, una caguama, que cerraron todo, o sea, que no estaban vendiendo ni madres. Entonces, por ejemplo, a mí, yo, así como, un día me despierto, chingo de mensajes, oye, sí, oye, ¿que vende cerveza artesanal? Ah, sí, pues es más cara, sabemos que es más cara. ¿Por qué? No, pero no saben por qué, pero es más cara, güey, la neta. Pero, pues de pagar una caguama de 110, 120 pesos, vendemos un six, no, pues sí, son 200 pesos. Bueno, de pagar una caguama, mejor pago lo tuyo. Oh. Y sí, o sea, entonces, pero sí, afortunadamente, ahí vamos como que llevando el proyecto poco a poco y esperemos que ya, ¿no? En un poco tiempo podamos ya hacer lotes más grandes. Claro. O enlatar. Uy, enlatar estaría muy chido. Porque el tiempo de anaquel también lo alarga. Sí, claro. Entonces en vidrio, pues, tú no sabes al que se la vendes. ¿Cuándo se la va a consumir? Y lejos de eso, ¿cómo la almacena? Ah, ok. Porque ese es otro problema. Aquí hoy en día a muchos nos dicen fría, como talón de albañil, ¿no? Sí. ¿No? Entonces, aquí estamos acostumbrados a eso y la mayor parte de cervezas debe ser a temperatura ambiente o dependiendo el perfil de la cerveza. Ok. A lo frío. Yo tengo una duda, eso de que según se quema cuando la sacas y la vuelves a meter al refrigerador. Tiene que ver más con el producto como tal, el sol, el almacenaje pierde los olores, el sabor. ¿Y cómo la rescatas? Fría. Ya. Fría, no la vas a sentir, hasta vas a decir, Ajá, sí. No, porque sí. está fría. Sí, está fría, sí, o sea, le mata todo. Ah, ok, pero sí pasa, sí. Sí tiene algún tipo de pérdida de sabor, de textura, color. Exacto. Sí. Sí. Ok. Pero no se puede echar a perder. No, pues está fermentado. Sí. Con claro. Con café, lo que decíamos, ¿no? Pero sí, entonces es muy importante eso, mantener como el estándar de calidad del producto como tal. Claro. Que muchos no. Vuélvela a enfriar y échasela. Échale chile y gomichela. Ojo, no quiero ofender, ¿no? Pero que es la clásica, ¿no? Fría. Pero está interesante, a mí me gustaría saber qué es lo que opina una persona profesional en el ámbito ya de la producción de cerveza. Toda esta, no sé cuántos años tenga, desde siempre se han preparado como cócteles con diferentes bebidas alcohólicas, pero güey, ¿qué opinas de la chela con clamato? No, pero es lo que decíamos, ¿no? Wey. Yo tampoco quiero como decir, la Corona, ¿no? Lo que decíamos era fuera del aire, ¿no? Sí. Pero sí, mis respetos, ¿no? Tienen un estándar de calidad muy bueno, pero para mí es como un té. Te venden un té de chela, ¿no? Ok. Yo lo resumiría ahí.